La Bretagne est vraiment à son apogée au niveau géographique, hein. Et là, les choses vont se gâter. Le sort va jouer en sa défaveur, un sort qui s'appelle Viking. Oui, donc juste après la mort du roi Salin, les Vikings arrivent. Il se trouve aussi que la Bretagne s'est divisée en plusieurs morceaux avec des petits rois qui sont concurrents. Et les Vikings donc soumettent le pays à des raids très destructeurs. Ils vont rester 14 ans. Et il a fallu donc un roi, Alain le Grand, battre les Vikings à Questembert en 888 pour que le pays soit à nouveau libre. La première grande ville touchée par les invasions vikings, ce fut Nantes. Oui, à Nantes, donc les Vikings ont fait une atrocité. Ils ont rempli l'église, la cathédrale avec la population civile et ils ont mis le feu à la cathédrale. Et c'était donc une sorte d'Oradour sur Glane avant l'heure. Donc ils sont partis une première fois, mais ils sont revenus, les Vikings, alors qu'ils avaient été chassés. Oui, donc il y a eu 20 ans de paix avec le duc Alain le Grand. Et en 908, alors, les Vikings reviennent de 908 à 937, donc pendant une trentaine d'années. Et là, ils soumettent le pays à un pillage terrible, à des exactions épouvantables. Et il faut dire aussi que depuis 911, le roi de France leur a donné la Bretagne, qu'ils n'avaient pas. Pour se débarrasser des Vikings, il a dit aux Vikings, mais allez donc prendre la Bretagne, je vous la donne. Et à ce moment-là, donc, les Vikings se sont emparés du Cotentin d'abord, ensuite de Jersey et Guernesey, et ensuite ils ont commencé donc à s'installer en Bretagne et à y provoquer beaucoup de destruction. Ce qui veut dire, en gros, qu'en Bretagne, on a plus souffert des invasions vikings que le reste de la France. Oui, parce que justement ces Vikings sont venus rasier la Bretagne sur le conseil du roi de France qui voulait s'en débarrasser. Et puis, donc, comme la Bretagne est côtière et que les Vikings ne s'éloignent pas beaucoup des côtes, toutes les régions riches de la Bretagne, les régions côtières, ont beaucoup souffert.